L'étamorphose 13. Pour Alain Bosquet, l'espace, voyageur immobile en un cercle de silence, où vibre l'axe des désirs. Seul l'accent de l'air, sur les lèvres brûlées, pose la question, jamais. Et cependant le vide s'avance à travers le texte et trace son cercle et creuse son ombre. Dieu se hante. Lourde la tâche, légère ligature que soi-même s'accorde, mais lourde et torturante, la tâche de soi-même. Morte la branche, toujours nouée, branche de l'arbre, feuille au feuillage d'hier et de demain. Ainsi se lit l'histoire, libre cependant, qui creuse en soi l'absence, sans arrière-pays. Montagne exténuée, neige à la barrière, ainsi de la tombe du loup, jardin de fête imaginaire. Oh, fragiles ces ultimes remontrances. Les girandoles s'en vont aux trois bouleaux, l'orage sera votre douceur, feuille des âges de papier. Perverse remembrance, papier plié dans les larmes, le Seigneur traverse les montagnes, le voici à la herse de l'âme, une fleur musicale. Neige à la barrière, poète parmi nous, à 100 000 nuits-lumière. Ainsi, le voyageur, double est son ombre, juste sa démarche. Redoutable ce nom qu'il cache, cette candeur de force. Ainsi, sur la longue, lente montée, voyageur à rebours qui regagne son air. Chaîne des monts anciens, voyageur enchâssé dans les déplis de ses mémoires, ainsi des terrasses aux toits de neige crue, car l'esprit du vide engendre mémoire du vide. Cordillère d'armure et de robes, de pourpre et de bure au tréteau de la légende. Est-ce silence ? Pèlerin nu sous sa prière de pierre. Le vide, pierre dans le puits, aux anneaux du temps te comble, pellicule d'une vie vide, quel mot jeté en pâture. Tu vis de babioles et de confitures, tu dis je à l'oiseau dans la cage, qui considère la tienne, vide, comme cette porte qui bat très loin dans une campagne éteinte. Vide est son lieu, vide est son nom. Le vent de glace porte son message, absence. Comme le souvenir du père, vide, délice du venin de la nuit. Sur la ville sainte tournent les oriflammes. J'ai bu la prière à la source la plus haute. La prière, je l'ai bue, ainsi qu'un venin. Ville sainte, mirage de pèlerin, le bâton sur l'épaule, comme un pan de ciel dans la fosse. Et les fossoyeurs à l'ouvrage, chaque palier un ossuaire, sous le linge la lettre.
close de créance. La montagne penche sur la mer dans le sable se perd. Nul n'est revenu de ce voyage, mais voici à l'embarcadère, barque vaine et marin sans mirage, ciel, unique question de principe. Le poème est une île, de belles naufragères et de cormorans morts. Mon double y demeure. Sous des portiques de palmes, pensif, l'épée dans la paume, l'œil à la roche primaire. Parfois, il vient me voir. Comment meurs-tu, petit frère? Et moi, bien, bien, merci. Et s'en retourne à l'autre face du blanc, où règnent les ravageuses et les fantômes de Cormoran. Cercle des paroles blanches, œil profond ancré, ciel tombé là, dévoré de sel, parabole, où vont les aventurières et le cancre de génie, où vont les vagues de chaque jour perdu, inconnu, comme par la lucarne intérieure, ce firmament de papier. Cette aube, l'extrême accole, et nul ravin désormais. Le rituel inaugure, assaise des vives prémonitions. Offerte fut cette aube. En viendra-t-il de plus pur? Voici les dernières marches. Voici, dans l'abnégation du souffle, le haut refuge de cristal. Et l'amour, comme un vol d'invisible, le toit du monde se lézarde. D'anciennes blessures me parlent. Sur la moraine, j'ai cueilli ce cœur de quartz. Me voici, porteur de mots secrets. Pour là-haut, la neige sans trace. Et l'amour, rien qui atteigne au silence de sa nuit verte. Haute réclusion, penchant haut que le dernier temple, au-delà des chapelles votives, de l'ultime étendard de prière, et même la robe nue. Nous échangeons nos regards comme passent les nuées, tranquilles, comme l'écume du Très-Haut, fleuve immobile.